mah bang kan rak kah hna lai. Sermi vialte hi Jesuh thawng in ser an si i Jesuh caah ser an si. Johan ngan pakhat a hme pathum. Bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Bia caah cun zeizong vialte ser an si i amah thawng in ser dih an si. Khatalei chim ahcun Jesuh thawngin zeizong vialte ser dih an si i Jesuh caah zeizong vialte ser dih an si. Johan ngan pakhat a me pathum. All things were made through him. All things were made through him ti cu through Jesus te and without him what not anything make that what make ti. Pathian nih zeizong vialte hi cu bia thawng cun a ser hna. Khatalei chim ahcun Pathian nih zeizong vialte hi Jesuh thawng cun a ser hna. Bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Khatalei chim ahcun Jesuh thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Kaa dang a tang hin ka van chiah rua ka ti. Van le vawlei sermi vialte hi i ṭhek loin a funtomtu hna cu bia a si ti khawh. Van le vawlei i ṭhek lo te a funtomtu hna i Jesuh a si ti khawh. Cucaah sermi vialte Jesuh thawng in ser an si i amah caah ser an si i amah nih a zohkhenh hna. Tla loin kan vawlei hi a domtlaitu hi Jesuh a si. Kan Pathian kai a chuakmi bia a si. Kan rak lai dang Korin kuat khat a ngan pariat a hme paruk. Just for us there is one God, the Father, of whom are all things, and we for him. Amah caah nungmi kan si. A dang ṭhan si le cun amah caah sermi kan si i amah caah nungmi kan si. Kan Pathian pakhat lawng a um ti. And One Lord Jesus Christ. Mah cucu Pathian pakhat lawng ummi cu Jesuh pakhat, Jesuh kha a si ti. Whom are all things and through whom we live ti. Pathian pakhat lawng kan nei. Cu Pathian cu Jesuh bak kha a si ti. Cu Pathian cu taksa in vawlei a ra. Cu Pathian cu Jesuh in minung in vawlei ah ra ti kha Johan Korin kuat khat ngam pakhat pariat paruk nih a chim duhmi cu si. Pathian cu pakhat lawng a um i amah cu kan Pa. Pathian pakhat lawng um i amah cu kan Pa Heavenly Father ti zeizong vialte sertu a si ti. Kannih hi amah ca i a nungmi kan si ti Pathian kong a chim ka hin cun Bawipa cu pakhat lawng a um ti. Cucu Jesuh Khrih kha a si ti. Jesus is Lord ti Jesuh cu Bawi a si ti kha kaa zawn ah hin a van nolh ṭhan. Amah thawng cun zeizong vialte kha ser an si ti. Johan ngan pakhat a hme pakhat in pathum kha zeizong vialte hi Jesuh thawngin ser an si. Zeizong vialte hi bia thawngin ser an si. Amah thawng cun kannih zong hi kan nung ti. Bia thawngin kan nung, Jesuh thawngin kan nung, Pathian kaa in a chuakmi in kan nung. Cucaah kan nunnak hram hi Jesuh a si. Part 2, part 3 ka rak kal te lai. Hrin hmasa bikmi cu Jesuh a si ti. Oh, tu hi 45 minutes hrawng ka chim nak ka ti tu hi 50 hrawng ka rak kal manh cang. Tite ka kal ahcun kaa dang pawl zong hi nazi pakhat hrawng kal lengmang te kha pa tuan in pa sik tiang. Zei va si poah kan record hau. Video kan record hau, audio kan record an hau. Zeicahtiah kan hmai le kan fale kan nau le hna nih an rak rel te ding, an rak zoh te ding si ti. Hrin hmasa bikmi cu Jesuh a si ti. Okay? I don't say that. The Bible said that. Ke dang kan rak kan rak kal biathlam ngan pakhat a hme panga hrin hmasa bikmi the firstborn of the dead and the ruler of king of earth te from Jesus Christ. This is amazing. Jesuh Khrih cu zumh awk a tlakmi tette hrin hmasa bikmi fapa thihnak in thawhter a simi si ti. Thihnak i a rak tho ṭhanmi Jesuh kha khoika dah hrin a rak si? Hrin hmasa bikmi rak si. Zeitik ah hi vawlei ser a rak si hlan ah Pathian Fapa a rak si cang. Hrin hmasa bikmi rak si. I don't say that the Bible said that ti. Amazing. Kolosang an pakhat a hme 15 Pathian fater. Ka hrin hmasatmi zong a rak si i Pathian fater zong a si ti. Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si. Khrih cu Pathian fater a si ti. Jesuh hi Pathian fapa a si. Hmun tam tuk ah lang. Pathian kha fapa in kan sinah ra. Pathian kha taksa in kan sinah ra. Nangmah le keimah tlanh duh ah nangmah le keimah chungah um dingah nangmah le keimah kha daihnak pek dingah lawmhnak pek dingah zungzal in umpi dingah taksa na ra fapa na ra a duhmi in a van i ṭhek nangmah le keimah sin um dingah Te ka rak lan rih lai. Kolosang an pakhat a hme lei sarih. Zeizong vialte hlan ah a rak um cang i amah nih cun zeizong vialte hi i ṭhek i ṭhen ṭhek dih loin a funtom dih hna ti. Hi vawlei kan hmuhmi vialte thinghram ti vialte hi hi vialte hlan ah a rak um cang i hi vialte i ṭhen ṭhek loin ti kha hmunkhat ah um dingin thingram kha an umnak zawn ah keu dingin fingtlang kha an sining te um ningin amah nih a rak ser ning hna in amah thawng in ser an rak sining te khan amah nih a zohkhenh na a domhtlaih na i a funtom peng tu hi Jesuh hi si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God. Hi vawlei ah Jesuh hi number one a si. Hi vawleicung mi vialte nih a bia an ngaih dih. Zeiruangah amah thawng i sermi an si i amah nih a sermi hna an si. Cu ruangah a bia an ngaih dih te. Peter kuat khat a ngan pakhat a hme pakul vawlei ser hlan in a rak um cang. He what fok okay lai in rel hna sim rang an har deuh. Amah cu Pathian nih vawlei a ser hlan khan a thim cang i nanmah caah hi ni hmanung bik hna caan ah hin a hung langhter. Vawlei a ser hlan ah a rak thim cang. Hi vawlei a rak ser hlan ah hin kan Pathian nih khau rak khih cang. Nangmah le keimah he tlanh an hau te la ti kha rak theih i fapa he a rak thim cang. Tufa thah cia rak si. Nangmah le keimah caah Pathian nih thi te ding in a rak thim cang. Sermi vialte an rak um hlan ah a rak um cang. Zeitik ah dah a rak lang? Genesis ngan pakhat a hme pakhat pali ah let there be light tiah kan Pathian nih a rak au ah khan rak lang. Johan a ngan 17 a hme panga vawlei ser hlan a rak um cang te. Ka pa vawlei ser hlan i ka rak ngeihmi sunparnak kha atu ah hin na hmai kha sunparnak ka pe tuah te. Hi vawlei ah hin sunparnak a neih khawh ve nak hnga ding caah kan a pa kha a hal. Cu halmi zeidah hal kha vawlei ser hlan ah na rak ka pek cangmi, ka rak neih cangmi kha atu vawlei zong hin ka pe ti. A pe maw? Pek bak sunparnak an pek. Ziadah lang khattelei chim ahcun Jerusalem i a rak kal lio hna khan ti. Lam bak an puan an phah, thing an khiam phah te khan rak don kha bang hna kha sunparnak si cu. A sunparnak bak kha a Pathian sinak, a rak nawl ngeihnak a sunparnak bak kha a pek i takhan mipi nih an thangṭhat i an rak don i vawlei cungah a min zong a thang a nun lio ah. Cucaah minthannak timi hi atu ministry ka rak dir ah hin ka hawi le hawikom ṭha tein an chimmi cu kha minthannak kawl lai ci, tangka kawl lai ci, cun nu nu lei ah khan i ralring ti ka chim thank you for that. Kha lei khan nan vei sual la tin ka nak kha ka theihthiam ṭha tuk. Cucaah minthannak sunparnak hmuh timi pawl hi hnu ah a rami an si, rak dawimi an si lo, rak kawlmi an si lo ti kha a fiang. Cucaah Jesuh i a pa duhmi a tuah i a rak ra i cuticun Te sunparnak nih khan a dawi ko. Minthannak nih khan a dawi ko. Kan i fiang la dah ka ti. Okay, ka rak lan rih lai. Johan a ngan pariat a hme 56 Abraham hlan ah ka rak um cang te. Abraham hlan ah ka rak um cang te. Amah Jesuh bak nih nan pu Abraham nih khan kan i hmuh lai kha a rak i ngaih ngaingai. A hmuh taktak i a rak i lawm te a ti hna. An khuaruahhar tuk. Zeicahtiah an khuaruahhar lo awk ṭhalo cu ti. Bia khan el lo awk ṭhalo cu Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu nih khan zeicahtiah a pa kha an theih, a nu an theih, an khua a ṭhang. Kan khan Abraham lan ah ka rak um a ti ahcun el lo awk an thin a hanh hna lo awk zong kha ṭhalo cu mi porh malih chim an ti lo awk zong ṭhalo cu ti e ama Jesuh bak te kan i hmu lai kha a rak i ngeih ngai ngai a hmuh taktak i a rak i lawm tiah ti na ka zawn han a van nolh ṭhan Johan ngan pariat 58 ah kha Jesus said to them, "Truly, truly, I say to you, before Abraham what I am," ti Abraham hlan ah ka um cang tiah a leh hna. Hi cu zei translate le chim men hau lo ti. Abraham hlan a rak um cang. Sermi vialte hlan ah a rak um cang. Johan ngan pakhat a hme hlei nga. Ho chimmi Jesuh chimmi ṭhiam. Oh, ka zawn hi Jesuh chimmi si lo John tipil petu Johan nih khan a rak chimmi si. He who come after me rank before me because he was before me te. Ka rak chuah hlan ah a rak um cangmi a si caah ti keimah nakin a ngan deuh tiah a chimh hna. Johan nih amah kong cu a rak chim i amah cu ka hnu in a ra mi a si. Sihmanhsehlaw ka chuah hlan in a rak um cangmi a si caah keimah nakin a ngan deuh tiah a rak in chimhmi hna kha amah hi a si tiah a au. Okay, Jesuh chimmi si ti. Johan nih a rak chim cangmi hna ka hlan ah a rak um cang. Anih nih cun ti in tipilnak pek si ti loin thlarau le mei in ti hna zong kha Jesuh nih chim. Ti in kei nih cun tipilnak kan pek hna. Mei le thlarau in tipilnak an pek te hna lai tiah a rak in chimmi hna kha keimah hi ka si ti. Kei cu hi vawlei mi ka si lo, cunglei a rami ka si ti khan vei tam tuk a chim. Part 2, part 3 ah ka rak chim te lai. Hi ka zawn ah hin a tang ah hin pakhat ka rak langhter dak maw? Abraham hlan ah a rak um cangnak te Moses te hlan ah rak um cangnak sermi vialte hlan ah rak um cangnak pakhat te ka hrelmi um homework ka te khin ka ṭial i kala ka van langhter lo ahcun part 2 part 3 ka rak ṭial ṭhan te lai kai chinchiah ko. Okay, cucaah ka ending ka rak tuah la. Okay, na ci pakhat le minute panga ka chim. Cucaah Jesus Christ kan timi Pathian a si tiah kan ti lengmang mi hi hika zawn ah atu i kan van langhtermi khan Pathian bak kha nangmah le keimah tlanh duh ah vawlei ah rat a hauh caah a Pathian sinak pi khan a ra kho lo. A Pathian sinak pi in hi vawlei hin khua a sa kho lo. Legal te rat a hauh caah kan Pathian kha taksa in kan sinah a ra. Kan Pathian kha thlarau in a ra. Kan Pathian kha fapa in a ra. Kan Pathian kha a fapa in a ra. A hlan ahcun Israel pawl nih khan Pathian kha an ṭih tuk caah Pathian Pathian ti hmanh an au ngam lo ti kha cucaah vawlei a rak rat zongah khan Jesuh tiah minung min pek naihmi te bak in a rak ra ti kha fiang. Cucaah ka zawn ah pa tuan ah kan rak chim dih, kan van khar hna lai te. Jesuh kan timi Pathian bak kha a si. Johan a ngan pakhat a hme pakhat in 14 karlak kha Mirang he lai he rak rel ṭhan te. Fian deuh na duh ahcun mah kha kan hruaitu si. Pathian hi Jesuh na ra i Pathian ah zakhat ah zakhat bak hi vawlei umnak zong han tampi a lang ka han 11 a lang kha 11 puat 11 number 11 ka rak pek Pathian a sinak bak langhnak kha cun minung ah zakhat zakhat a sinak kha ka hin puat sarih pun riak hrawng ka rak langhter. A rawl zong kha ṭam kho ve, a thin zong a phang kho ve, a thin zong a hang kho ve, a ṭap zong a ṭap bal, worry zong a nei, anger zong a anger bal te tampi um kha. Cucaah hi vawlei sermi vialte hlan ah pakhatnak ah rak um cangmi hrin hmasat cem a simi cu Jesuh hi a si. Sermi vialte rak sernak kha amah in ser a si i amah caah sermi kan si i amah caah a nungmi kan si ti zong kha van chap chih ka duh. Cucaah ka zawn part one i Jesuh kong ah a van kan van domhnak dingah kan van langhtermi cu kan van kharnak ah khan te kan van kharnak kan van hman lai i a hramthawk te khan ka rak kir ṭhan lai i hika zawn Johan a ngan pakhat a hme pakhat in 14 zawn te hi rak rel ṭhan te. Vawlei hi ser a rak si hlan ah bia a rak um cang. Cu bia cu Pathian a si. Cu bia cu Pathian he an rak um. Cu bia thawngin sermi zeihmanh um lo bia thawngin ser dih an rak si. Cu bia caah cun ser an rak si. Khattelei chim ahcun hi vawlei hi ser a rak si hlan ah Jesuh a rak um cang. Cu Jesuh cun zeizong vialte ser an rak si. Amah thawng cun zeizong vialte ser an rak si. Cu Jesuh caah cun ser an si dih ti zong kha kan Cathiang nih a langhter. Okay, cucaah cun part 2, part 3, part 4, part 5 kan rak kal ṭhan te la. Rak follow thliahmah te. Ready an si cang. 3 le 2 le 3 hi Mirang tete kha a cung le tang te ka van thlen lai i thaizan kai din la kip tu ah hin ka rak ṭhu ko ṭhan la. Tu thla chung hi dam te um ahcun atu hi zarh khat tu thla kan kal cang i August thla te tu hi zarh khat kan kal i atu hnu a tangmi zarh thum ah hin ni hnih dan ni thum dan te kal ah caan ah studio kal kho lengmang khan zan chiar in ka ṭhu kho lo. Kan hla kha Falam i Hakha tu hi tukum ah dih kai tim ruang khan studio kal hau lengmang cun ka zong nih ka rak chimmi studio ah ka aw hna kha va fik i YouTube khan va chiah a hauh ruang khan studio ah zarkhat ah vei hnih vei thum cu kal lengmang kha ruang khan pehtlai tein ka rak ṭhu kho la. Tu thla chung ah hin Jesuh kong hi lim ka rak zuam ve lai. Cucaah pehtlai tein rak zulh khawh kha rak zuam te. Okay, cucaah pa tuan ah van kharnak ah van chim ka duhmi cu Pathian hi Pa le Fapa Trinity lawng si loin a duh zat in a van i ṭhek kho. Fapa in kan sinah ra, taksa in kan sinah ra, nunnak in kan sinah ra, ceunak in kan sinah ra, daihnak in kan sinah ra, hnangamnak in kan sinah ra, dawtnak in kan sinah ra. Cucaah kan theih dingmi cu Pathian cu taksa in nangmah le keimah tlanh duh a ra. Pathian cu Fapa in nangmah le keimah tlanh duh ah hi vawlei ah hin a ra. Pathian cu zungzal nangmah le keimah umpi dingah kan chungah a thlarau in kan sinah ra ti kha Pa tuan i kan chim duhmi cu si. Kan lung ai fiang ko la dah ka ti. Okay, donghnak ah Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Thlarau lei in ṭhanchonak hmu ko u. Taksa thinlung damnak a thar in nan cungah tlung ṭhan ko seh. Chawva lei thluachuah a thar in nan cungah tlung ṭhan ko seh. In the name of Jesus. Amen. Amen. Amen.